kathā atam samkaphang hi ina Varivarā maningmana. Hi Varivarāna khikharāna. Aja zingkum arui hāngkahai thāda 40 years wui thili, hikathā opportunity, highest ranking post in the military samkaphangna. Chiwui alung hili aja ramna felicitation khipā phungra kajiwui vang, ngarānmiya saikora kala khongnai ram saikorana ngarānkhamang ningshimingaiya. I will come short with the address in English. Katonga for the sake of the common Tangkhul biyani na kajire. I'll speak in Tangkhul dialect. Aja hili kachipta khalei saikorali iwui highest salute, ili sipaina ili salute mi. But there is a time, yeah, I have to salute to the people. Chiwui vang kha aja hi iwui khararchan maningmana. This is not my story. This is not my miracle. General samphang haira kajiwui ringkaphā, khayā kaphā kaji ina makhuipaimana. Ina nathumwuina. Yari hili kachipta khalei, arui ta TNL runo, President runo, Wungnao Longwui President runo, saikora hi rāngarumda aja iramwui, yashini iram awungana thānda hili, khongnai saikora hili, hithāda atam ngarānkhami kala program committee lila ningshi chi phongshokngaiya. Kha arui hili mi tarākhana iwui speech expect sāya. Kha ina nathumli hāngchingai hiva, I have no story, and there is no story of my own. Aja ina General Kakawui khararchan hiva iwui eina maningthuda, ina hili tekmateilāk eina ina sāya, iwui pangshapna chi hāngkhavai maleimana. Iwui General hiva ashee lungli longlakha, phatop shi matamlakha, chara lungli, seihā kasā fasting lungli, yangkashiwui pāng shailaga, yangkashiwui nawui thra shailaga kharāwui khararchanna. Kala hili yuikashap chi i maningmana. Chieina ili hānglu jiakha iwui khararchan, iwui General wui, Army Chief kasāwui speech jiakha, hi Varivarāna, kala nathumna. Iwui life journey hili, mina khangashan tharan after 40 years, kala 40 years lungli, kaikhana chief, army chief, khayā kakā, tekhamatei, general, da tekhamatei da hāngsālapai. Kha hi, ithumna kha iwui kakhanang, sikafu, chara lungli, struggle kasā, katang makhavaiya, pain and sorrow. Hiva machuklaga makupmana. I still pour. Aruila naomeithuwui khangashei, aruila yangkashibingna ili rekrek haiwui, khamāsuk haiwui, yang, chakshilāk eina sākahaiwui khararchan tarākhana. Kha chi ina chi mapheingaimana. Ina pheikhangaipai va, how do I live? Kathāda Varivarana ili khangkāmi, ina chiva chi vāngai. Varivarana ili kathāda ngatangmi, Varivarana ili kathāda general mihao, Varivarana ili kathāda Naga Army hili, ili highest chief, army chief sāngakhangsak, ina chiwui khararchan va chi hāngngai. I hiwui matangli hāngsa jiakha, ina ishiwui avākhar, T.H. Muivahli iwui respect mingaiya. Iwui yāshi khaniya, kala mawon sākahaiya ishi late chairman Isaac Swu. Ani khanili ina kayā kashi mikhangai pava, iwui life li, Varivarali, kala mashunwui politics li tamkachithei, iwui mentor, iwui avākhar akhana. Kala ishiwui Isaac Swu akhana, Tharvashongla. Chieina, ina yurli join sāthuihaoda, ani khaniwui leadership hili, i zanglaga preaching la vāya, ya, avākharwui secretary la sāya, rai mangāli vāya zatta. Kha saikora chi ina machuk kasā, yurwui seba sāra da machuk kasā. Chieina Varivarāwui plan chi ngatei hāngngai. I general sāra da i plan maleimana. Iwui plan hiva only 10 years. I hero akha sāda thira. Nagawui revolution akha sāda, Nagawui freedom fighter akha sāda, i hero sāda, i thira. I yurli mahatlākmara. Varivarāli mahatmara. I Khristawui vang i chigatda thira, chi iwui plan na. Dibrugarh jail wui eina ili tukhuilaga yangkashok chila, i phatop shimli mathisangmara. Kha yangshoklaga, phatop shimwui eina yangkashok atam tharan, kapthatngai kapthatranu, i chili yangshoklaga i thira. So, chieina iwui plan hi, kala i khutlai eina Varivarāli seba sāra. Iwui sākashap, NSCN wui ideology hi khuiphunglaga, AK-47 khuiphunglaga, i yurli seba sāra, chi iwui plan. Kha saikora hi, Varivarāwui plan hi ngatei hāngngaina, ngahei hāngngaina leisai. Saikora hili, Varivarāna ili khutlai sāda shichinlaga, awui tekhamatei, Nagaland for Christ wui vang, Nagawui existence hi awui plan na, Naga ngalei hili, Nagawui freedom, Nagawui nationhood hili, awui plan lei kaji chi, ana ili rārakpi. Khangateiwui khararchan hiva, awui achievement, iwui achievement hi, i chili attack sāya, i chili rai yukhuiya, kala hi achievement hina, hina, hina. But ina hāngkhangai pava, iwui kathem thangkhamei chi iwui achievement maningmana. Kha iwui achievement va, I was refined. And God did refine me. Varivarāna ili mei lungli, kakhanang chara lungli, kala ashiwui lungli, phatop shimwui lungli, ana ili langa. Chiwui khalangwui kachot, chili ringkaphā khikha maleimana. General samkaphangwui ringkaphā leisālapai. Kha kathāda general samphangra kajiwui khararchan chi maringphāmana. And because my plan, okathuiwui mikumo kasāda ina chiwui achievement sākida khalei chili akhala maungshungmana. Ini rakti. Akhala maungshungmana. Varivarāna va, to build my kingdom, it has to be through me. Iwui wungram semkhavai hiva, iwui through eina sāki kajina, iwui plan eina sāki kajina, kha ina va, yur ngatangkhuikida khalei hi, NSCN ideology, iwui ningkachāng eina sākida khaleina. Varivarāna ili nathum khararchan sāra kachai, ngalei, khu chili. Iwui kaphaning chithang chi kaihaowa. Yurli AK-47, power of the weapon, yurli ngatangkhuira kachili, Varivarāna no. Nana naomeina ngatangkhuiki kaji maningmana, kha na khalatta refine sāphara. You must be refined in the furnace of my affliction so that you would realize my purpose. Nawui kakhanang kachot, nawui sikaphali, naomei thri kaphung tharan, yangkashina nali kakatang tharan, nana iwui power, iwui purpose chi na theira. Kha chi maningna na matheirarmara. Kachaili, iwui naomei, iwui shipai khangateina, nang cannot rescue me, ili makanrarmana. Nang kha, chithangwui eina haophokta, Varivarāwui plan chi, ngateingai ithum yurli leida khalei chi, awui plan chi khikhala jiakha, awui plan pava, ina nali mei lungli langlaga, sifalaga, nana chili iwui purpose theikahai tharan, then I will use you for my instrument. Chiwui thili ina nali use sāra kajina, kha i chi matheisāmana. Leingafu hili khavāliva, chili khavāna chungli, hānglāksa jiakha. Ya. Chieina, ina Imphal jail li khalei atam tharan, ili khamā sālaga, Commandant Ronald, chakshilāk kahai mi pāshina, arui kha, Manipur Rifle wuina, ana ina chakshilāk eina treat sāya. Kachiwui atam chili, ithum Imphal jail li, Meiteiwui Kangleipak revolution ithum kasotnao tarākha lei, ithumwui kachamma, ithumwui katonga ithum akha sāda, yang Naga Meitei akha sāda leikasā atam hina. Da i jail li kazang atam tharan aruiwui hili i mazatpaimana. Iwui aphei hi katat shokhaora, iwui aphei hi katat haora, ampute sāhaora, khivangla iwui aphei hi suihaoda, amathan zangngaida doctor na katat haora kajina. Kha ina ai masāpaimara. Aphei kāda thira, ningla, aphei kāda ringra, thilala aphei kāda kazingram kāra, ina chi hānga. Aphei kāda thira, aphei kāda kazingram kāra. Yang. Thangkha, ngashun chong, around 3:30 to 4. Chi atam hili hospital li mangathupaila Thomas Paine khalap shanailakha Imphal Hospital li, Imphal Jail Hospital, yang, chili khalei atam tharan, ni, thāda pamda khalei atam tharan, akhon akha vaorāya, mi akha rāya, lakha rālaga, a marārang chang akhon akha vaowa. Healing, healing masamphangngai khala. Yang. Healing masamphangngai khala. Varivarali shitkasang saikorana healing samphangra da chi rāvaowa. Rāvao kahai tharan, mi akhana rālaga na maraingai khala da hānga. Chieina ina ngahāna, Varivarawui eina kha mikumo khala, chieina hāngngai, Varivarawui shongngaina. Chieina mi khani, shepshinao mi khani, i hi mang maningmana, kachangna. Yang i pi khavāla maningmana, kha shepshi eina mi khani, yang prayer khani, couples, ani khani doctor dress sālaga rārāsai. Yang nawui aming khi hoda, yang na Anthony la aming khana da ngahānser hailaga, ini khani hi Varivarawui doctor na, chi hānga. We are sent, we have been sent by God. Nawui seihā kasā khangakao athishurda nali arui operation sāra. Nali operation sāra. Chieina ina hānga, anything that comes from God, I am ready. Operation sālu. Chieina ani khana stethoscope katonga sālaga, kha i mapimana, kapi maningmako. It's called trance. Ya? Ina ngayailaga pamda khalei chili. Kha ili leida khalei. Chili Khongjainao, Meiteinao khangatei leida khalei. Yang Naganao leida khalei. Khipākhana matheimana, imangna thei. Yang ili theingasak, iwui mik rakngasaka. Chieina athumna operation sāmisera. Okthui doctor nava i hi ampute sāra, aphei katatrungra kajina. Chi maningakha i maringpaimana kajina. Ishāvālala chi kahāngna, ishāvāla ringkhavaiwui vang inaona katathaolu kajina. Imangna makhamayāna. Yang, that is, chi iwui, mikumowui pangshap dala chi. Kha Varivarana rālaga, a kazingrao, kala awui doctor chor rālaga, ili operate sāmi. Yang, aja hiwui vision hi, I swear, yang, in the name of God. And I give thanks to God. Yang, hi tekmateilāk kahaiya vision chi ili chithei, tekmateilāk kahaiya iwui mangāli mik ngamikahai maningla, pamda khaleili rāchitheiya. Laga anina ili okathui doctor thāda, i hospital li rāshivākahaina. Kha ngaraichāna ili operate sāmi. Yang, anesthesia kapmiserlaga kathālāk eina operation sāmilaga 30 minutes, it took 30 minutes. Operation sāser kahai tharan, anina hānga cho, inina sākhangai sāhaira, ajawui eina haophokta na raihaora. Kha anina condition akha para. Yang, Varivarawui doctor china, kazingrao china para. Kha nali Varivarana ngahānmi, Varivarana raimi, kala khiwui vang eina raimi khala, na mamalailākalu, da hānga. Khiwui vang eina nali raimi, na, why did God, na, healed you? Never forget that. Na? Ili chi hānga. Chiwui kakhalatpava, na Nagaland for Christ wui righteous cause wui vang nganingda leihaoda, Khristawui ngalei vang nganingda leihaoda, chili betray masālākalu. Yang, ili betray masālu, kachiwuina. Chiwui thili, mathang mathangda, ithum amik, thāda iwui ning mathingmung thai tharan, ina hānga, na ara kazingrao rāda matheimala, ishong yāshongla, kazingrao da khalei nathum matheimala, da khangahān tharan, na kapāna. Ya, na pāhaira, chili khipāda rāda, namang eina tui ing matuipam, namang eina English eina matuipam, rāda khalei khipā matheimana, na, i kapā maningmana, kha khani, Varivarana chokra, kazingrao khanina ili operation sāmi. Arui, hiwui testimony wui, khararchan athumli katang mavaimana, kha ina aja iwui general wui felicitation wui khararchan hili Prohowui vang shākhi masākha i morei lei. Khiwui vang khala ina maningla, iwui sākashapwui vang maningla, kha Prohona ili khutlai akha sāda shichinlaga, ana ngatangmikahai. Doctor na thihaora kaji chilila, Varivarana ringngasak kashap, awui purpose khalei chiwui vang eina ringngasaklaga, general china samkaphangna, army chief china samkaphangna, chi moreina. Ya, hi Varivarana maningchāngna. Kala nathumlila ina shākhi sāngai kho, ina maningma kho. Ya, i Tihar jail li khavā atam tharan, ina chili nathumlila chi hāngngaiya. Ili khipāna ngatangkhui. I hero na, i revolution na, Nagawui independent khongrada ngararda khalei mipā chili, yang nathumna ngatangkhuida. Nathumwui seihā sākhami. Kala aja ili awunga pamda iramwui leithu saikora khongnai, kala Tangkhul, kala khangatei tribe, Nagas in different parts. Katonga Nagas of Nagaland, Nagaland State khangateilila, Arunachal, Assam lila, katongana khokkha sālaga, ili release sāmilu, Anthony release sāmilu. Peace talk leida kha kathāda, jang, hithāda tukhuipaida, peace talk member akhali tukhuipaida, rally sā, sā, sāi. Jang, hi ina shok maningla. Kha, nathumna NSCN wui movement hi Varivarawui sokhamiya movement na. Kala hi khamashung eina jihaoda, nathumna katongana, katong khami, rally sākhami vang, i rākashokda. Yang, i chili mashok sāsi chiakha, iwui chief, iwui longiphu, iwui general la marāmara. Yang, chiwui vang eina ina nathumli hāngkhangai pava, iwui chief hiva hānglāka, if I had the opportunity, iwui general wui medal hi tarākhana shishi iya nathumli aruiva yaosāra, kha kachida prayer, arui prayer, ayi nao, arui khamsi singda kharā saikora chi, athumlila medal mira, because athumwui prayer power eina Tihar jail chili Varivarana khamong somi. Nathumwui voice, people's voice, people's support. Church kachida seihā sākhami manga eina ili khuikakānda, ili ngatangkakhuida. Laga ina kathāda general hi, ya, iwuina, ya, how blessed I am, how great I am. Nang stupid na. Nang, hiwui reality na. Kha, nathumli, ina marakhali, iwui life wui journey khangkam tharan, mikumo kasāhaoda, ila, iwui life li, kakhanang kachot tarākha samangai. Ya. Last week, Tihar wui chili 30 days. 30 days. Mayang shun mapingasakla. 30 days ili interrogation khuiya, 30 days ili mental torture sāya, 30 days ili harassment torture kasā chi, is chiwui khararchan chiva mamachukngailumana. Atam akhali ina thāda khukti zanglaga, khongli zanglaga, Varivarali seihā sāi, why me, Lord? Atam kachida Proho, khisāda ili, imangli, na ili rākhaokra. Ya? Khimang imangli, nana ili langhaokra, kachi iwui kakhanang, i kachot chi, ina Varivarali chāra tālaga, why me, Lord, again? Ya? Jail li khavā, yanglishiwui pāng shailaga, kayākha kashida chothaira kha aja, hiwui atam tharan, peace talk leida khalei tharan, imangli, kala ili khiwui vang eina hithāda rāshokngasakshikra. Yangkashiwui pāngli khiwui vang eina nana mihaokra. Proho, where are you? Na kali leida? Yang, na ili khila khisāda malaihaoda. Yang, khiwui vang eina ili hithāda shokngasakda. Why me, Lord? Varivara khiwui vang eina hi shokngasakda. Yang, ina machukra. Varivarawui plan chi ngateikhangaina khaleina. Varivarawui plan chi makathei tharan, mikumo akhawuina yur ngatangkhuira, mikumowui kaphaning ashee khalong chieina yurli seba sāra kaji tharan, kakhanang kachot hiva, i mai, i kathi kharingli mangachimana. Naomeilila, naomeithuila mangachimana. Chi seba hāngra, aruila i kathilila mangachimana. Jail vāra kaji vang, iwui yurli haplakha, i ngatangki chipāla i jail li vāthura. Yurwui vang kathi kharing nganingra. Yurwui vangna jiakha aruila, yang, nangmei thir shaila shaira. Hi Varivara mangāli ina nathumli shākhi kasāna. Yang, aruila yurwui vang, Khristawui vang, kala vākharawui leadership wui vang, yang, jail li vālu jila i vāra. Yang, this is my pledge. Yang, hi iwui ningrinna. Yang, kha mikumo kasāhaoda, sometimes I crumble down. Ya Varivara, i marar thura cho. Yang, i mararmana. Yang, i khananglāk eina i yangchina rekrek da khalei atam tharan, i khongli kahai kakhanang vāya. Athumna iwui Bible khuithuimihaowa, kha ina athum hānga, "If you take away my Bible, I will not cooperate." Ina nathumli tui akhala mashokmana. Jihaoda athumna kathum thang i athumli teokhala mangahānkathuda, ili Bible chi hanmihaowa, iwui kahaka Bible chi. Da ina khanangda chara tāda khalei atam tharan, ili Isaiah 48. Mi katongana hānga, nawui hānga kha Bible refer sāsai chi. Without Christ, without the living Christ, without the living God, where is my story? Ina politics khili da. Khamashunga Khristali pheisin kasā khararchan chi maningla, what is my life? What can I do? Iwui Christian maningmana, I have no story. Ana Isaiah 48:10 chili kahāngva, "For I do not refine you as silver." Ordinary kasā silver, ordinary kasā gold, sinā thāda ina nali refine kasā maningmana. "For I do not refine you as silver, but I refine you in the furnace of affliction." Bible chi pālaga malung vātki kajina. Iwuili, ina Bible chi sā tharan, khanangda sipda khalei atam tharan, ili Bible verse khami atam tharan, iwui ningli chitheilaga sāthingra, ina Bible verse chi kathei tharan, i ning chotda Varivara, i chotsurili. Bible verse chi kathei tharan, ina nali meilungli langra, kateibingli ina meilungli malangmana. I do not refine others in the furnace of fire. In the furnace, meilungli malangmakho. Yang, kakhanang chara katāvali malangmana. Ina ringkaphāli langa. Sinā, silver thāda langa. Kha, yang, na hi, ina iwui ningkachāng khamashungli malangakha, na kahāng makhanganā mina. Na langso haora, na themrek haora. Yang, na iwui purpose matheilākmara. Chiwui vang eina, ina nali, yang, meilungli langra. I chi phaptāhaowa. Yang, i chi phaptāhaowa. Yang, i khanangra, i sifu haora, i phaptāhaowa. And finally, i decision khuiya. Yang, ithum kathānabing, Eastern Nagaland li, Ojā Phuirong, Ojā Masasuirong, Thanmirong, Ojā Ngam, khangateibingna chikatlaga, athumli ramnao Tangkhulli akuiranlaga shaothatda khalei atam tharan, athumna khi shākhi sāda, Jishu mangna phungrala, phungra, ithumna phungra, ila phungra da thiser kahai tharan, ila chili decision khuiya. Yang, ili rekrekda khalei atam tharan, thangkhamei kathem India apply sāda khalei atam tharan, ina decision, yes. Yang, ila Proholi ngarumda thira. Ila Proholi ngarumda ringra. Prohowui politics chili, Prohowui plan chili i surrender sāra. Iwui plan is finished. Naomayarana, okathuiwui khutlai eina, pangshap eina iwui yurli ngatangkhuira kaji is wrong. But I have to liberate. Iwui miyurli Varivarawui ningkachāng chili i submit sāra. China ngatangkhui chāda i surrender sāra kaji. Chieina ina surrender kasā, Varivarawuli hemsanglaga, yang, chiwui khalang chi, yang, aruila, chili nali langfura chuikhami rāra chi, as, yang, khalang chang chi mazangkahaina, yang, khalang chang chi mazangkahai, kha position chi khuihaoga da hāngngai, yang, khiwuivang jiakha chiwui khalang chi chotlāka, yang, sifalāka, yang, I have to pay a heavy price. Imang kachot ningna, chili arui hānghaola, ishi paranu, ala, iwui leadership li mai ina hāngkharak lam ningna, yang. Okathuina khanangda, ina khanangda, tangmangmeikapta khanang, sifada chara tāda khalei atam tharan, yang, awui seihā sākhami nganingda khalei, kala determination, unwavering kind of support, seihā kasā, kala naongarāli khangatei shong, ili akhala pingsangshapna, kala i khangachā, i naongarāli khangatei shimkhurli, i family type maningmana. Chieina ana chi iniwui problem, ishipa iniwui problem chi chili kharāna. Yang, ina family type akha ram ningthu, yang, akha avā masātheithu, yang, ina yaruiwui yurpa jiakha iya chili kathina. Mission wui vangna jiakha iya chili kathina. Yang, da chithāi kachithālala chili ishipawui aman kasak. Yang ina chili rāthei, seihā kasā fasting eina ngasoda chili ina chi rāthei. Yang aja iwui general kakāwui hili, khipāli kakāwui achievement hi, chiwui honor, chiwui medal hi, who deserve that? Nathumna hānga, yes, you deserve. Yang, aja President Tangkhul Longwui President nala hānga, you deserve. Wungnao Longna deserve, nali khangateili ngahānsāla, you deserve. Iwui shipai ngahānsāla, ai, iva, yangshi pangli, phangā shida zangkahaina. Nawui thre phangā thre zangkahaina, nava katik ringli kasākahaina. Yang, shongfa makhaleili, samudruli zatlaga, shimānda khalei chili, thanungkahaina. Yang, you deserve. Yang, kha iwui, nathumli shākhi sāngaiva. Everything that I planned and I did came to nothing. Saikora chi vātang sāra. Saikora chi vātanga. Kha ina Varivarali ngareikum tharan, Varivarana rākazang tharan, mission chi success sāya. Tekhamatei sāya. Foreign ngaleili struggle sāda khalei chi. Yang pailāk kahai khararchan maningmana. Aruiwui life short testimony hina. Atang nathumli khikha, journey wui matangli chitheira. Yang zingkum hangmatiwui testimony chi hili pheisā khanili ungtākhala se. Yang Thailand li, Vietnam li, Laos li, Cambodia li, lock up tarākha vāhaira da iva. Thai police pāng tarā shāhaira. Burmese army na ili tukhuilaga, naomei phungda khalei atam tharan, Thai border li kazat atam tharan tukhui chila. Yang, arui school mission, refugee camp leida khalei chili. Chieina athumna, na khipākhala, chieina, I am a tourist. Chila. Yang, Thai Burma border li ko, dela, chieina athum, i tourist na, chila, chieina, tourist na pistol phungla, pistol na hand grenade phungla, tourist na naomei, ang aman sophisticated sālāk kahaiya, khutlai chi nung ot chi, athei ramang hai, bomb mang hai, hi khiwui tourist da, ili ngahānna, ina, iva missionary tourist na. Ha? Iva missionary tourist na, chieina refugee li khaleibing hi. Ha? Burmese bingna attack sāshon haida. Karen refugee, Mon refugee chungna leihaida. Burma na attack sāhaida. Naomei hi darkar kasāwui vang ina phungrā khamina. Athum ari darkar masāmana. Ration darkar masāmana. But they need this gun to protect their life. Chieina athum ai chithāla mashitsangmana da, chang akha kānhaida ili, Mahong border chili ili narda. Yang, ili narhai. Chi khararchan chi mavāta. Yang, kha naolāk kahaina. Yang, naolāk kahaina ngasotnao thuina rālaga. Ai a hiva kachangkhat ithum refugee, Karen refugee wui vang kachangkhat a hi kasāna da pastor report hada ana ili shākhi sāmida lastly ngatang shoka. Yang, ili kapthatda tarākha sāi. And that is my story. The story of a general. Yang general akhawui chi khararchanna. Aja nathumli ina khanaowa sāda hāngkhangai kha i ringphāya. Khiwui vang khala jiakha i Taliban wui general maningmana. LTT wui general maningmana. Yang Burma wui, opium wui, khunsa wui general maningmana. Kha khiwui general? Nagalim for Christ. Khristawui ngalei sāra. Yang, kala ina serve sāda khalei, iwui kathānabing chi khipāda, Varivarali katheiya, Varivarali pheisin sākahaiya, Varivarali ngasotnaoda khangaso avākhar. Yang, awui khararchan chi nathum chungmeida thei. Yang, the cross, wuklungli khuikaphunga, a man with God's own heart. Yang, kaphui khuiphunga, leader bing chili, athumwui leader, athumwui, iwui leader, athumwui azingli general kasā chi, iva ringphālāka. Yang, we have, ina khanaowa hāngkahaina, we have a vision. Yang, vision leiko. Yang, mikumowui tanghai sālapai. Ina arui kahāng thāda general akha sāda, army chief akha sāda ina tanghai sālapai. Kha Varivarawui plan chi, ithumna chili ngavaptit haoda. Yang Varivarawui plan chi, Varivarawui vision chi, iwui wuklung, iwui life li, deeply, deeply rooted sāhaoda. Ina masāra sālala, Varivarana ngachonda, avākhararwui leadership li ithum yuilākra. Yang i taokhaleimana kho, i khikha taokhaleimana. Yang Varivarāwui kaphaning chiya Naga purpose wui vang ungshungra kaji chi. Ena aja ina saikorali iwui hero chi, nang, iwui hero chi khipākhala, ili general kākhangasak, ili chief kākhangasak hero bing chi khipā da. Rā chi, preinaobing chi. Seihā sābing kala hili, longbing, leaders bing, CSO bing, mother association, whatever. Yang katonga, ram katonga hi. Nathum kho, church leaders, prayer group, hi iwui hero chiva nathumna. Varivarāna nathumli somiranu, hāngngai shonna, khararchan tarākha lei. Varivarāwui ngatangkhami, ajawui khararchan hiva. Yang Ningkhanna, General Ningkhan, Anthony Ningkhan, Shimreina General kakāwui khararchan maningla, kha Varivarāna mangkhangu, khangatsan, makathuka, makathema mipā chili shichinlaga, ana hakmeikhap chi, ana khuikāmi. Varivarāna langkhaiya mipā chili, phutu sāsālala, nang foolish sāsālala, chipā chili awui khutlai sāda ana shichinlaga kachuili khangkāmi. Chi Varivarāwui khararchanna, Varivarāwui unfailing love, divine plan chili exit sāsāna. Nathum saikorali ningshilāk haira, khavāt te sāla pheomilu. God bless. Kuknale.